O, tsungisi mutundo harumwa zindzia za Ahma Média, chaîne libre des Comores. Ye risidjipara harumwa ishandza sha Rukuni, shewani pvandze amba uraisi wayi uvamoja wa Afrika asilawa suku ya leo baanda aja vidza i meeting ya Nyumakele ne Barzangi la badi aka aigidza. Asija huja atsamiliye zihazi zilio amba aéroport ya Wani. Mona. Shangaye bomba. Shangaye hao, makini hao. Aïe, oh, le grand Sarkozy de l'homme de la paix. Où est-ce qu'il est, Sarkozy ? Il est là, Sarkozy, l'homme de la paix. Avec son grand frère, il est là. Mais il est là-bas avec son grand frère. Sarkozy, l'homme de la paix. Ça va, fiston ? Salama ? Ça va ? Ok, d'accord. Bravo. Ça serait très bien. Tu vois ta place. Sarko, Sarko, un petit photo. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم يسر لنا كل عسير، إن العسير عليك يسير. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا مسافرا إلا بلغته، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. Mamoun, abo prochainement. Oyi djana harimwa eshaula kadjarenga mna foto. Atuka urenga harimwa eshaula. Oh, docteur, ulawana na i meeting ila made yavira Mtsamdu na i yavira Nyumakele. Ulawana na sondage yo usila miatini. Pvanu tsi harimwa campagne pour mon candidat. Sondage yangu ya ndjema asi lertso para. Voilà. E kalima ntrini lotso ambia wantru ila made waranga lolera zingani? Waso, ntrongo ntso ambia wasona zo rifanyao. Wasona wantru waridunga, wasona wantru wale wahimao pia waridungu harumwa zo kamba nde rifanyao. Mana wasamini zo rafanya na zo rifanya. Hauka basi tsena za urongoa. Za urongoa de risilinda le 14 janvier. Ngwandzima kadjeli voyage hasira. Bon. Oui, halo. Masiwona i aéroport. Kaisi yado yaka iuzu ka suku ya leo, o raisi wa idaula ya Umoja wa Afrika, Al-Imam Azali Assoumani, o candidat wa mouvance présidentielle, ha ukamba pvale asiwana mbwana, usona zimwana zila pvale za unda, zila pvale. Tshopura mafoto na ria pare. Tshopura mafoto na Azali na président de l'Assemblée. Tshopura. Oh, banya Jafar Malawi. Ula viero he. Sigile hunu, kana baraka. Sigile hunu, kana baraka. Ula viero. Ula sécurité wala, nse uchelo wazizi. Kamtale tu fakadara, kamtawe. Banya Jafar Salim Malawi, o waziri wa msomo, o waziri wa ushababi na sport. Baanda ya meeting ya Mtsamdu raona ba mureme mangavu, na meeting ya Nyimakele, kalima ntsi ndo pvendzao urambie nderati. Sereignement, assalamu alaikum. Silinda rimalize ndezabaki, mana zizo lazimu zifanyishihe. Kawaida lazimu zifanyishihe. Na pvao ribaki harimwa esprit ya campagne. Karitsaha rafose campagne. Be risenda jusqu'au bout. Wala karisi djenyesa amba wasi nde wajuzi, au wasi nde wahodari, au nde rilo na zinguvu. Zini, yaani mashindano. Kakula mtru atria uongo wahe, kakula mtru atria ustaarabu wahe na zinguvu zahe. Donc, yaani mashindano. Donc, wasi ridjipanga amba risenda harimwa mashindano. Nasi karisenda harimwa mashindano tu, be risenda rindra pare. Kao utira kishe ukamba igwandzima ile, ida madero ngolo, leo ile gwandzima. Mana asi karadjipanga leo, wasi ridjipanga rangu pvo djana. Ra wantru kamba rangu, harimwa 365 jours za mwaha, harimwa maha 5, rika wantru rakodjipanga harimwa rendez-vous ini. Donc, pvao lawa shaka, upande wo, kukamba rende ra conclure, ese badame sosi ra conclure. Marahaba. Mana nambia mbapvani tsepembo djana, wenda kurambia. 2010, pvandzaido amba i mouvance présidentielle, muviti i mitsingi ya Mtsamdu, ika mitsingi ya pvala Mwaleni amba ika idjadza. Riono leo yani makele, ntrongo ndo yoyo. O kalima ntrini ndo pvendzo rambia le lazima. Le barua la Wandzuani, wapvendza walitowe, waenyese i Komori bali ne dunia kamili, zo ikao ndo wasashiao, na pvanu ikao ndo wafadiki. Donc, na maana ya barua, ile kartasi yangiwao mtru abuwa asomo direct. Pvani leo, wantru wasona. Pvwangia wade wa matso ntsizo pvani, be wade ikao ndo wangia, sisi amna mane ya matso yafu, ya ukamba mtru katsona zile ikao ndo wantru wazeshiwo. Pvani leo, wananyatru wasalia, waelewa huka harumwa intsi ya Komori, i aswili wa kubaki wahila kwa mnyanya, wahambie wa Komori, wasifikira mendrongo ile taraba leo ya pvapvo. Apvasa ndeo si Facebook zanyi. Siyo déjà wawe. Kile hidjiro, wantru wasiona attendre yele. Bimaana, zo ikao nde zono hano par rapport na zao, wantru wasalia. Ikao ndo wazirongowao. Ishangadza. Leo Komori, wasilinda wanyesewe tama ya maesha yao, pvanu watsokabiliwa. Na itama wa Komori, déjà leo rongo pvani, wandisa huona. Ripvitsi manda mwando tsia ni pviri, wantru wano zi projet, huka wantru wano zi projet, pvapvo zabaki pvani, wandzoni wa Komori plutôt welo kamba, pvahanu mtru afunga nyombe yafa, mkalo mbuze aifunga. Na pvanu ifunga yapvona, mtru mbuza ndo ifunga. Pvanu wa Komori welo kamba ne, pvanu wafunge nyombe yao, itrendrao, ilo na swiha. Nde pvanu wazingaria leo, pvapvo wazingaria, wantru wasendelea. Wasalia wasirambia ukamba, wausirongo amba ukamba Azali kafanya ntrongo. Utsushinda uripve dalili ya ntrongo zila made asifanya. Pvale ntsibuza ndrongo amba ta mtru afa umo, ne mtru enda parakati, mtru adjamba mba ana ni mtandzi shetwani ne ndrongo za kweli. Ntrini, au ntrongo ntrini, wa Komori watsaho wayone, au waishuwe, wa Komori waelewao. Wao nde wale kawaelewa mba ta suku, kawatsaha waelewa, nde walo hayi namna yo. Wo nde wala mba lawani ngiye. Be nswambe deni. E baada ya mavare. E baada zilapitali. E baada zilekoli. Ntrini wao. Nde ilwamba ni kawasiyo na matsoni hao. Nkana baraka pvata tsiyo aéroport. Mashallah, tsao tsiyo wawawe, tsao shuhudia. Epvi nwambe ndrongo ndzima. Pvanu leo rahirenga dalili ya mavare. Pvanu tso rarambia ni sikolo wakati uzo una pvanu. Dalili ya mavare. Rishuhudia. Wakati wezi ya pvira pvanu. Pvwadjamba pvwakozo tulwa pare la Robin. Moroni, ili pare la Robin lo, zotsi kilométrage la mana, li pare lo ibadala yalo, ranga midzi wa ganga la hoteli ko matwa kofanya hazi pvapvo, na libavu la Mitsamihuli, maesha yao yakopvira pvapvo. Mwa Robin watulwa ila ntrini hoteli yangamidziwa. Ehe leo, kilométrage ngavi za Robin, nde zatulwa nde kazazia, hali mbani, lori la Nyimakele. Harimwa meeting ya Nyimakele. Mashallah, wonu meeting kiasi wa Nyimakele, waipushia, bali te Ndzuani, hali washuka. Na wao, waono kamwe zalili parce que zi machine zandzia nzandisa. Wandisa ihazi yo. Pvapvo leo, ritsaha wantru wahidja harimwa zi Facebook, au harimwa zi média, warenyese zi projet zao. Be, tsi urenga ndrongo ya shimafitsi, wahirenga wahi, bwa, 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 ngia lawe, ngia lawe. Yo kesi tsena leo, wa Komori wangia nkini. Kapvanu usira kikisha ye ile madero ngula magwa ndzima. Tsena nsuhambie wala tsi ya mzaha, mwananyangu, hauna wafanya marengo yandri yafanyao. Pvani trengwe, lo nde linyisao ne résultat. Wa Komori ntsibuza nwamba amba wa Komori waelewa. Eba rahenda nde Ngazidja, eba nde Mwali, eba nde Ndzuani. Pvwana lo na loho Facebook, la candidat tsota simrongowa, tsono tahaya nsi, tswasikinya, na wakubali leo ridjeriparanya pvanu pvwadzima, rielewane, intsi ini, riunde. Be tsi ya huzuba contre wevurana. Donc, ma candidat wanu wao, za kweli. Bwana journaliste, waelewa huka kapvwasi pvwahupvira. Maana, wantru wani pia ma candidat wanu walo leo, wanu wapvira harimwa izida, wantru wapvia, wanu wapvira harimwa izi zapvira. Wafanya ntrini, kawashinda wafanya, madjeli wakafanya ntrongo, yatsoka sizirongowa, wantru wazone, wantru wazieshi. Be pvo kashinda wafanya, wafanya, asirongowa wasiwafanya, na wasirilo mengo naye, risirongowa zo ikao zafanyiwa. Ulawana na ma candidat, ni ma candidat arongowa kamba hunu Ndzuani, wanadamu wao ununulo ri ntsohole. Kalima uri delilo usimwambia ntrini? Nsamini hukamba neka pvwa candidat anu no wantru uri ntsohole, woni mdjuwao, de ule wa Shintsugini ndo rongula deni. Wa Shintsugini unu. Mwenye Baraka de na kel kalima lo, arongoa amba Wandzuani, wo kana dini, wo nunulwa ha mapesa. Bimaana abuso tone amri, amba na mprépare valise ya mpesa, wendo ndravolwe. Wasirelo ka Wandzuani, wo wantru iko wa Komori, hauju amani na usalama, hauju de libundo, hauju de hureconnaisse mtru afanyao. Vavo topare leo wasi yatru philosophie. Relwa hukamba ne wa Komori, wo tsontro hadalwa, wa Komori tsontro kamba wanunulwe, mauri zinyama, mauri hali ya rongolwa, bo wa Komori wantru ikao, mbiyo zao, de intsi, ishinde iundrwe, ibarikishihe, maesha yabuze. Trongo ndzima de ni rongo. Ndo kamba hundra ntsi tsi sasa na hundra dago. Bale hundra dago. Mtru zo kane zimpesa zahe. Ufanya projet harimwa maha 2, ufanya nyumba ho isa. Be ntsi, ntsi yo ntsi. Wo wanadamu ngutso wa gérer. Sabu sinelewa. Na mpalo mpale ore mungalia, istabu ze dunia wa traverser. Tsitabu ngatiti. Donc, vanizo Wandzuwani walazima wakiashiri. Bali na wa mwana Ngazidja, na wele ukamba ne leo zimbwana, zanzima, libundro, litulwa ndzia lisendra, waweka o leo duwavira, kashina fanya rien, baada kashina fanya rien, zao dezo. Ya momani, usurungu wa candidat, au mtru asoutenir candidat. Ande tasubutu arongwa mane, neka wafanya mauri kawaelewa. Yani wo neka hukamba rifa mauri karelewa. Ça veut dire que si vote neka, leo jamba zala vote wa tuti hadamu. Vanu wa Komori, wo kasiri ya mtru urongwa amba fututi hadamu. Na mtru arongwa amba fututi hadamu. Hamwaro, ituti hadi dago nahe. Be wa Komori weli wamba ne, intsi yatru ini amani na usalama. Donc, kavwasi damu, wala ta suku, waparo na suku candidat, harimwa hatru unu, ma gouverneur, au wonu mtru iko uda msoutenir Azali. Ala gwara mtru itwa mane vale vwatsoka udziro, vwatsoka umana, vwatsoka fijo. Jamais. Be kila webuza, zi projet zao, kondro, damu de tsoti yao, watsola roho, mana mpaka rilawe. Vanu waswa Komori, ndo wamwentsi Azali Assoumani. Wa Komori warubuzo wamwentsi na Docteur Zeidou, na Shamina na Ibrahim. Yo de hali. Donc, una waketama, wakemakini, watulezi roho zao, beba dameso, ukwanta poko homosha. Wakorongwa amba kaptsoka vote. Zivote tizani, ja zibudiwa, zifanyiwe. Baba nivo zabudiwa zifanyiwa. Na shuke sur le terrain, wafanye politique mauri de hali wasirashuka rifanye, wapare, au pare. Be watsopa, wasi neka rishindwa, ritsungwa mono, rifereshe rikubali. Ba wao, neka washindwa, kabala zimbwa ka fijo. Na neka ja fijo, ika paro igiri, mtru avinga fijo, atate banu, waretewa. Donc, itsuki. Marahaba sana.